Ora ku un gobièrnu ta demishonario, por tuma desishonnan solamente riba asuntunan koriente. Pues ta trata di desishonnan, proyektonan, maneho, ku ya kaba tabata tin un desishon tumá promé ku gobièrnu a bira demishonario i ku ta presupuestá den e presupuesto ku Parlamento a aprobá pa aña 2024. Básikamente esei ta lokual ku aki na Aruba ta wòrdu konsiderá loke nan ta yama na hulandes lopende zaken. Pa mi ta mas konkreto kiko esaki ke men. Mi ta wak un rato na mi ministerio i departamentonan den mi ministerio. Bo ta weta departamentonan por ehèmpel di DOW i di dip ta atendé ku por ehèmpel bouwvergunning. Si bo a apliká pa un bouwvergunning esaki ta un prosedura ku ta koriente. No ta e no tin algu di haber ku e minister, ku e gobièrnu. E ta den ehekushon seke departamento i pues por sigui. Meskos ta si bo tin petishon entregá pa tereno. Esei ta kai na departamento di dip i dor ku nos a depolitisá e proseso ningun mester ta firma pa tereno, pues ta un proseso ku por sigui normal. Por sierto, entre paréntesis loke mi por bisa si ta ku e kantidat di terenonan disponibel ta limitá na Aruba i p'esei e ta difísil pa otorgá tur hende ku pidi un tereno, pero manera mi a anunsiá ya kaba algun siman pasá, A identifiká un lista di 500 tereno ku ta kla pa wòrdu duná i ta identifikando mas tereno ku por wòrdu duná na esnan ku a pidi pa nan traha nan kas. Pues esaki ta proseduranan normal ku ta sigui. Si bo weita mas aleu, por ehèmpel Ministerio di Dimas, kaminda hende ta pidi permiso pa estadia òf di trabou, tambe ta trabounan ku ta sigui normalmente. No tin nada di aber ku e periodo demishonario di e gobièrnu. Òf si bo wak e tema di impuesto, bo tin ku haya plaka bèk, tambe bo por haya esei. Meskos ta konta tambe pa Departamento di Rekurso Humano, si un trahadó ta en espera di un promoshon, di un bevordering òf kualkier otro asuntu ku tin di aber ku rekurso humano, esakinan ta kosnan ku ta sigui nan kaminda normalmente, kon tal ku ta algu ku a kuminsá ya kaba promé ku gobièrnu bira demishonario i ku e ta presupuestá. Pa loke ta leinan, nos tin algun lei tambe den pipeline, manera nos ta bisa, ku algun ku a bai Parlamento kaba, ta den tratamento na Parlamento i otronan ku mester bai Parlamento ainda i klaro ta disidí na Parlamento si ta yama nan i si ta trata nan. Dos lei importante, unu ku ta na Parlamento kaba i un otro ta na kaminda, ta trata nos presupuestonan. Nos presupuesto 2025, ya esei ta na Parlamento kaba i Parlamento ta atendiendo ku esaki. Parlamentarionan tin e oportunidat e luna aki pa hasi pregunta i despues nos ta haña pregunta, nos ta kontestá nan i ohalá ke por wòrdu tratá promé ku 15 di desèmber manera ku lei ta stipulá. I e otro ta e presupuesto supletorio di 2024 ku nos a anunsiá kaba, nos a tuma e desishonnan kaba den Ministerraad promé ku gobièrnu a bira demishonario i ku esaki tambe ta na kaminda awor akinanan pa bai Parlamento i ohalá ke por wòrdu tratá manera ku e ta bai normalmente. Den e presupuesto supletorio 2024, hunto ku loke nos ta yama e najaarsnota, tin algun proyekto adishonal ku nos a premirá i ku enkele nos a anunsiá kaba, pero e fondonan no ta aprobá ainda pa Parlamento, pues e lei mester pasa promé i despues e fondonan ei por wòrdu aloká. Esaki ta den liñanan bo por bisa general kiko ta pasa ora ku un gobièrnu ta demishonario. E ministernan no por tuma desishonnan di kambia maneho òf bin ku kambionan ku no ta presupuestá, pero departamentonan lo sigui hasi nan trabounan manera nada no a kambia kon tal ku ta e maneho ku ya kaba nan a bin ta ta ehekutá. I esaki ta pone ku pa e siudadano muchu lo no kambia. I mi ta segurá nos komunidat ku bo por sigui konfia riba nos, bo por sigui konfia na e mesun forma responsabel, serio i ku stabilidat ku a bin ta goberná e pais aki pa e último 7 aña, ku nos lo sigui hasi esaki tambe den e periodo demishonario akinan, poniendo semper e interes di nos siudadanonan na promé lugá.